barundi kazi ubu Burundi bushasha mwaraye mutoye bugiye kurangwa n'iki? Ubwa mbere amahoro kuri bose. Nk'uko mubizi mu myaka iheze igihugu cacu caraguye mu isanganya akatari gake. Umubabaro abarundi bagize wabahaye umutima wo gukunda amahoro kurusha. Koko biraboneka ko abarundi munyote wa amahoro mu gihugu canyu, amahoro mu makomine yanyu, amahoro mu mitima yanyu, amahoro mu ngo zanyu. Ayo mahoro tunyotewe twese tugiye kuyaharanira twivuye inyuma. Uzoza ashaka kutwononera umutekano uwo ari we wese naho azoba yitwaje iki, azomenye ko azosanga abarundi miliyoni n'imiliyoni bahagaze bwuma baharanira ayo mahoro. Baharanira ayo mahoro twagwaniye kandi twaraye dutsindiye. Ubwa kabiri Uburundi bushasha bugiye kurangwa no kubahiriza agateka kazina muntu mu bice byose kandi kuri bose. Guturubika umuntu, gutabagaza ubuzima bwiwe canke kubuzimanganya, gufungira abantu busa canke kubafunga bitajanye n'amategeko, kutubaha umuntu ngo nuko atifise. Ivyo byose bikaba biranga intwaro z'agahotoro tugiye kubisezerera muri intwaro y'Uburundi bushasha. Ubwa gatatu Uburundi bushasha bugiye kurangwa n'ubumwe nyakuri mu Burundi, kubera ko ubumwe bw'abarundi bwagiye bubangamirwa n'ingendo y'akarenganyo, yo gukumirana, yo kutubahana. Tugiye gukosora iyo ngendo mu gushira imbere mu byo tuzokora byose ubutungane kuri bose, mu kwitwararika isabikanywa ry'itunga ry'igihugu ku bantu bose bo mu bwoko bwose, bo mu ntara zose, mu gushira imbere ukungana kw'abanyagihugu imbere y'amategeko. Ntihagire uwitwaza itunga canke amamuko ngo akandamize abandi. Uburundi bushasha bugiye kurangwa n'ukwishira n'ukwizana kuri bose. Uko kwishira n'ukwizana kuzobonekera mu mwidegemvyo w'abanyagihugu, mu nyifato ya demokrasi muri byose. Abantu barongorwe nabo bitoreye kuva hasi gushika hejuru, abantu baserure ivyumviro vyabo atangomanzi. Ubwa gatanu Uburundi bushasha bugiye kurangwa n'ingendo yo gushira imbere ibikorwa. Mu Burundi tugira Imana, dufise abanyagihugu bakunda ibikorwa. Uwo mutima wo gukunda ibikorwa tuzowushigikira kugira ngo tugwize umwimbo muri vyose, turonke ivyo dufungura n'ivyo dushora mu masoko. Gushira imbere ibikorwa ntibiraba abakoresha isuka gusa, biraba abarundi bose, abarimyi, aborozi, abanyakazi b'amasosiyete, abakozi ba leta, abadandaza, abahingura utugenegene. Dusabye umwe mu bimwerekeye gukura amaboko mu mpuzu, duhiganwe turushanya umwete wo gukora, gutyo tuvana igihugu cacu mu bukene, dushikire ya majambere azodukomereza iyi ntwaro ya demokrasi. Kuko nakarengo mu nda haraje inzara hakazinduka inzigo, iyo nzigo nayo ikaba ariyo nkwezi y'induru. Ubwa gatandatu Uburundi bushasha bugiye kurangwa no gusabikanya itunga ry'igihugu. Ni ukuvuga ko duhakanye ingendo zahitiye zo kwigungira, zo gukumirana, ari vyerekeye itunga ry'igihugu, ari vyerekeye imigambi y'iterambere, ari vyerekeye amashuri, amavuriro, ari vyerekeye akazi mu bisata byose. Abarundi dutegerezwa kubisabikanya mu ntara zose, mu moko yose, mu bantu bose, kugira ngo umwe wese aronke ico cose afitiye uburenganzira atawandya wangura. Ubwindwi Uburundi bushasha bugiye kurangwa n'umwitwarariko uhagije mu gutunganya no mu kubungabunga ivya leta. Abazoba bajejwe akazi ka leta bazocungwa ijisho n'abanyagihugu kugira ngo bakorane ubwira akazi bajejwe. Itunga rya leta ntirisesagurwe canke ngo rinyuruzwe. Uwuzokorakora mu itunga ry'igihugu
uwuzorisesagura azoba ahemukiye abanyagihugu, azoba ahemukiye uburundi bushasha, nawe abanyagihugu ntibazomubabarira. barundikazi, mu mezi 6 ari imbere tuzokwitwararika gutunganya ibikorwa bikuru bikurikira. ubwa mbere, mu maguru masha tugiye gutegura itegeko ryo kugirira ikigongwe abafunzwe imbere y'itariki 1 y'ukwezi kwa gatandatu umwaka w'1993, ari abafungiwe politike, ari abafungiwe ibindi byaha, kugira ngo abo bene wacu nabo bave mu mvuto baze badufashe kubaka uburundi bushasha. dusabye abarundi bose kuzohakura akarorero ko kurekurira umwe wese abo bamugiriye nabi, kugira ngo dutangure uburundi bushasha dufise imitima mishasha, imitima yera de. bwa kabiri, tugiye kwitegurira bikwiye itahuka ry'impunzi z'abarundi. turazi ko benshi mu barundi bari hanze bariko baritegurira gutaha. mu maguru masha tugiye kurungika intumwa mu bihugu duhana imbibe n'iburaya, kugira ngo zitohoze neza abashaka gutaha uko bangana, zitohoze neza ibyo bakeneye. hanyuma izo ntumwa zigarutse, tuzoca dukoranya inama y'amashirahamwe asanzwe aterera muri ico gikorwa hamwe n'abazoba baserukiye leta, kugira ngo twegeranye uburyo bukwiye bwo kwakira abahunguka. ubwa gatatu, mu maguru masha ubushikiranganji bwose buzokwiga politike yerekeye ibitegerezwa kurangurwa muri ubwo bushikiranganji. iyo politike nshasha itegerezwa kuzokwirikiza programme ya Frodebu n'ivyumviro nyamukuru twashikirije abarundi igihe twari ko turahiganirwa kurongora uburundi. ubwa kane, muri aya mezi 6 ari imbere tuzobandanya gutegura ivyerekeye amatora ya ba musitanteri hamwe n'abashingantahe barongoye imitumba. nico gituma ibwirizwa rigenga amakomine rizotegerezwa kwigwa n'inama nshingamateka, ku buryo abanyagihugu baronka muri iryo tegeko uburyo burashe bwo kwitorera abarongora mu makomine biciye mu mahiganwa y'abitoreza ibibanza byo kurongora imitumba, amakaratiye n'amakomine. ubwa gatanu, leta izokwihutira gusubiramwo iringanizwa rya wa mugambi ugira 6 utegekanya ingene imigambi y'iterambere izorangurwa. nkako uwo mugambi ugira 6 wari waringanijwe n'iyi leta itubishije yisunze ivyumviro vy'umugambi watwara ico gihe. dutegerezwa rero gusubiramwo uwo mugambi twisunze programme y'umugambwe sawa nyafrodef. ubwa gatandatu, tuzokwihutira gutegekanya kundi gusha ingene amafaranga ya leta ategerezwa gukoreshwa. ni naco gituma tuzogiriranira ibiganiro hamwe n'abaserukira cacu gigaca amafaranga mpuzamakungu hamwe n'ibanki y'isi yose, kugira ngo twumvikane ku mfashanyo n'ingurane igihugu cacu kironka n'uburyo ayo mafaranga ategerezwa gukoreshwa. muri ivyo byose tuzoshira imbere ico cyose gishobora kugirira akamaro igihugu cacu, na cane cane mu vyerekeye guteza imbere ubutunzi. ubwindwi, mu minsi iri imbere tuzotegura twongere turemeshe ibiganiro mu makomine, ku mitumba, mu makaratiye, mu makambi y'abasoda. ivyo biganiro bizoba bifatiye ku ngendo n'inyifato nshasha bitegerezwa kuranga abarundi muri ubu Burundi bushasha. iyo ngendo niyo nyifato bikaba ari ibi: gusonera agateka kazina muntu, guharanira no kubungabunga amahoro, kubahana, kwihanganirana, gukunda ibikorwa no gushira imbere ubwira n'ubukerebutsi, gushira imbere ubutungane kuri bose muri byose, kwigiza kure ico cyose gitandukanya abantu kikababuza kwihanganirana biciye mu moko, ku ntara, ku miryango, ku madini n'ibindi. iyo ngendo niyo nyifato nshasha bizotegezwa kwigishwa mu mashure yose kuva ku ntango gushika muri kaminuza.
barundi kazi, uburundi bushasha twinjiyemwo n'ubwa bose, nta nyagupfa nta nyagukira. Twese dutegerezwa kubugwanira, twese dutegerezwa kubungabunga, twese dutegerezwa kubwubaka, nabwo butegerezwa kutubera icugamo c'amahoro n'iterambere kuri bose. Turasabye rero ntihagire n'umwe yikumira, ntihagire n'umwe yigira sindabibazwa. Twese tugira urunani rw'intamenwa, maze demokrasi ivyagire mu gihugu, abarundi bishire bizane, batunge batunganirwe, tuzohore twiyaga umugani amabi yari yarakataje abarundi kuva turonka intayo yo kwikukira. Ndangije ndabifuriza amahoro mu mitima yanyu, amahoro mu ngo zanyu, amahoro mu gihugu cacu. Imana iduhezagirire abarundi n'abarundi. Murakoze.